Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daef-eu garkawv mae. Nymq-mr ngar Jarlif tiqdeuv aer maeq ma. Yawqghaq navluf Jarlif heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 11 hawr 13, yawhuiq 11 yawnyir 11 hawr 13 lafkhoer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq aqli ngaqshaq sarjaq gar arlawr nyaefnaeq-eu aqda jawr mae lor. Maqngeur nar, yawqha-euq aqli yahuv sarjaq gar boeqkaq lafma nyaefnaeq-eu aqda jawr mae lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax mr-eu tsawrhaq deuq pyeuf khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bif-eu gharduq khoernavni siqnya nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer ngar dzaeq arnavni par siqnya dzaeq nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif-eu gharduq arnavni par siqnya dzaeq nmr. Garkawv heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, tiqkhaeq maqtaq ni maqmyanr kaq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv sharnoeq sharsawr-eu taef-aer maqngeurni, aqdui nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer, aqdui-euq daefjeq daefkawv bitaf-eu tsaq mae. Aqdui Miqyaer-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui-euq nuima lafkhoer khageuf-awr, daefpov daefpar ngae, aqdui saflar paw ghofdaef lar-euq mae. Aqdui-euq saflar, Miqyaer-euq saflar, Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya lar-euq mae. Tiqkawv Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr siqnya-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, nuinoeq nuima baw-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae, aqdui Kalizaq Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr daef-eu jawr-eu tsaq mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 10 yawnyir 6, yawhuiq 10 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, khoerngae Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr japyuq ni nawq-anr urler-awr, nawr khawf aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer uqduq tanq-eu Yawsanr khof-anr tafler-eu gar nyae nyae-awr gur-eu lafkhoer, yawqghaq yawq lof-aer parlar taef-a laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 19, 20, yawhuiq 1 yawnyir 19 hawr 20 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq baoq arnavni huiq-eu garkawv nawmaf siqnya larni ngar shar-eu ma. Aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq-anr aqyawf-euq armar paw bi nuir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr bi ghofdaef lar-euq baoq-aq, jan-eu deuq-euq gharduq mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu jeq, Miqyaer-euq maeqshi laejae yaf-awr, laetaq yaf-awr daefle-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 8, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 8 lafkhoer aer-eu, aqdui khawf Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nuima taq-awq. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaerdzae yaq jir-awr, yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Yeqsur Kali-aq, yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav yashir gar keuvni Miqyaer aerdawq narhaq geuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, 30 khof-euq lafkhoer, khavjeq-aer ghae-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq, tiqjeq-iq maqjanr-aq siq. Aerkhawf, 30 khof-anr nae 33 khof yawkaq, khavjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq-awr, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq-anr bisiq nya lar-euq mae. Aqyawf 30 khof khawvlar-awr, gar mr-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, Yawrdaq lawrbaq-anr Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq jawrgar ir-awr, Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-eu mae. Aqyawf ircuf shawr ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq khoertav yafkale-euq mae. Khoernar, aqyawf baoq anr-eu lafkhoer gar mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer loq nar-aq, aqdui ngar dzaeq maqloq paq-aer ghae nga lor. Aqdui ngar dzaeq Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-euq Yawsanr-anr maqghoe nar, daefluf khawf shirtaq-euq gar dur-eu mae. Shiqshaq jir paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, yawshir mae. Miqyaer Yawsanr aqdui-euq lafkhoer maqbi jawr, gar maqbi mr nar, saflar daef-eu jeq aqjox-aer yanya-awr, aqjox-aer mq khoertav le nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Teumirnae aqdui saflar daef-eu jeq yanya-awr, mq khoertav mirkhanq-anr le nyani, Sanqpaq Yeqsur-anr loq-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aqdui loq duidui mae. Miqyaer nae khaerlef-awr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nymq mr jawr-awr, gar mrcaw le-euq ghaq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 10, yawhuiq 1 yawnyir 10 lafkhoer-eu, Yeqsur ircuf lafkhoer nae dovlar-eu naeq-aer mq panlar-awr, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer Yeqsur-euq khoertav yale luf gar, Yeqsur khawf yamawr-awr, khoergar jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf yamawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni bikhaeq-eu deuq yalaw-ir ni, dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, iqnan keuvni javluf mae. Aqyaer huiq-eu tiqjeq-aq, aqdui jan-awr nae ya hageuf mae. Miqyaer-euq baoq javluf nga laer-aq, aqdui maqjan, aqdui maqhageuf nar, maqya nya-a. Teumirnae, jan-awr jan-eu lafkhoer nae Yawsanr Miqyaer-euq baoq aqdui ya hageuf mae. Hageuf nar, heuzir-euq gharduq khawf ngeur mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 11, yawhuiq 8 yawnyir 11-anr hawsher. Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-euq Yawsanr khoer aqdui-euq lafkhoer jawr nar, Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq khoerghaq aqdui-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr-anr daef-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Lurkaf yawhuiq 24 yawnyir 49, yawhuiq 24 yawnyir 49 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq Da nae ngaq-anr biftaq-euq sarjax dawq ngar nawmaf-anr parbif-eu ma. Aerkhawf, mqtav-euq baoq nawmaf-euq khoertav maqkeuv le-euq khoerkeuvni taqdov-ir siq. Nawmaf meuq lafkhoer yadawq tawq mae laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawrlav nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Yawrlav nae aertaq-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer nae aertaq-euq dawq-aq, arsaq saq-eu arnan keuv ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq ma. Nawmaf-euq aqbur aqli deuq ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq tsawrhaq yaqguq deuq Yawsanr nae maeq-eu jeq yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq ma taef-a. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, ngaq-euq zaqkhav deuq-euq khoertav yaqmiq yaqyo maqtser pav ni ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq-awr, ngaq-euq gharduq bi ngaeqdan ma. Mq-anr khaqjeq-aer ghae-eu jeq ngar bimawr ma. Ngar mirtsaq khoertav khawf zanqler-eu jeq ngar janrmaeq ma. Siq dof-awr miqdzaq puiv taef-a. Uqkhoeq nav uq ni jav taef-a. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan khoer, mirtsaq khoertav maqkeuvle nmr kaq, nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, bala siqner ner-ir taef-a. Khoerngae, cawba naeqlaf-awq laer Sanqpaq Miqyaer-anr kur-eu deuq kakhof naeq-eu jeq ya taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr-eu Yorhaq toeqmaeq-eu mae. Yorhaq aer-eu, Ngar nawmaf-anr ircuf lafkhoer ircuf shawr naeqluf ma. Aerkhawf, ngar navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu ghaq oeluf mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv arcav puirnaeq-eu taef-aer mr-eu khawf, ngar maqgeur nya. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer khawr-eu miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr ircuf shawr naeqlaf taef-a laer Yorhaq aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur sarjax dzaq-eu zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq Da nae nawmaf-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf-eu, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq taq-eu jeq-anr maqya-euq khoerkeuvni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae maqdov-ir ni dawqtawq. Yorhaq-aq, aqcawq-anr ircuf lafkhoer ircuf shawr naeq-eu mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer, Miqyaer nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr naeqlaf taef-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya-awr, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer maqaer, Yurdav mirkhanq khawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doeni-anr maqaer, mqdzer mirdzer keuvni-anr maqaer, nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Heu-aq, aernaeq-eu taef-aer maqngeur-aer sarjax dzaq-eu mae. Teumirnae zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu khoer, iqnan aqdui-anr khawf aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawbae pov Beqdeqgordeq arnan keuvle-awr ya-euq mae. Nyiq pov tiqpov Saqmaqliv tsawrhaq ya-euq mae. Smq pov tiqpov-aq, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca khawf ya-euq mae. Oeq pov tiqpov-aq, Erpersu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu oeq jeq, yawbae pov ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr 4, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr 4 lafkhoer hawsher, Beqdeqgordeq arnan keuvle ngae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar uiqle-awr jawr ngae, jaqpyuq ni jaqlaer laer ma baw-eu lof-aer, mq pawnae tersar manrdov le-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymr lan-aer tersar khoer manrbyan ir-euq mae. Khoerngae, miqdzaq miqlmr-anr dur-eu mae. Miqdzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Maeqlar khoerdeuq oekhawq ghae-awr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr toeqciv-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitur-eu lof-aer dawq ghawqmya jeq ngaeq-euq mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav jav-eu mirkhanq yawqkhanq navluf-anr nae uiqlar taq-euq Miqyaer-anr yawzeu baw duidui-eu Yurdav tsawrhaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jawrluf-eu mae. Tersar khoer yagaq ngae, tsawrhaq khoerdeuq baqmaq purjeq-aer uiqler bymr ler-euq mae. Jan-eu tsawrhaq khoerdeuq ngaeqluf-eu dawq khoer-aq, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr yawqha tsawrjeuq-eu dawqlof-aer gaqle-eu mirnae, aqyawfmaf zanqler-eu mae. Beqtuvluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax noeqpov, yawqha iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Nawmaf khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Nyiq pov tiqpov Saqmaqliv tsawrhaq ya-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 14, 17, yawhuiq 8 yawnyir 14 hawr-eu 17-anr hawsher. Saqmaqliv mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq dawqkawq-anr khageuf-eu garkawv, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq yagaq ngae, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq-anr khoergar bi le-eu mae. Aqyawfnyaf lekeuv ngae, jan-eu tsawrhaq khoerdeuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yani guiqlanq sharnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqyaf Kali dan-aq siq. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awr jawrluf-eu taef-a siq. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq aqyawfnyaf aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Heu-aq, Yeqsur nae aertaq yaf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq Yawsanr Miqyaer yanya-eu nyiq pov tiqpov mae. Smq pov tiqpov aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca khawf yanya-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 44 hawr-eu 46, yawhuiq 10 yawnyir 44 hawr-eu 46 lafkhoer aer-eu, Beqtuvluv dawq ngaeqluf ngae, aqyawf ngaeqgar khar narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-euq mae. Teugar durni, nymq-mr khawf aqdui iqbax noeqpov noeqpar-awr, Kali-anr jan-awr ircuf shawr-eu nar, yawqghaq navluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yanya-eu mae. Jan-eu tsawrhaq khoerghaq naeq-aer jawrle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeqpov tiqpov Erpersu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq yanya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 2 hawr 6, yawhuiq 19 yawnyir 2 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf jan-eu tsawrhaq pyeuflar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqya-aq lor laer narhaq ngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr mae laer aer-eu tiqpov-iq maqgaq haw-a laer aernaeq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv narhaq-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf ircuf shawr-euq aqgeu jeq shawr te laer narhaq ngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf-aq, Yorhaq nae shawr naeqlaf-eu jeq shawr-euq ma laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aer shawq naeq-eu mae. Yorhaq nae ircuf shawr-euq khoer-aq, iqbax noeqpov-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Khoerngae, Yorhaq aer-eu, Ngaq-euq jeq nan oeluf-eu ghaq-anr jan-awq laer, Yorhaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq jeq nan oe-eu ghaq laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur mae. Pawrluv aerluf-eu dawq khoerdawq-anr aqyawfmaf yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav yafka le-awr, aqyawfmaf dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq khawf ngaeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer Yawsanr-anr jan-eu deuq-euq lafkhoer jawrle-euq oeqpov keuvni-euq garkawv mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer, Jaceuq ma Miqyaer-eu, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq, jaceuq ma. Nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq, nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-eu, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-eu, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq, jaceuq ma. Nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq, nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma.